Sou, an heimat an der mëttlerweil fënnefter Folg. An hei ass de Joé an de Charel. De Joé mat senger Kaz, déi en endlech kritt huet. Jo, wéi der gesitt war ech an der leschter Folg, wann der iech nach drun erënnert, an dem Dschungel. An hei hei ass déi süß Kaz, déi e bëssen Zäit gebraucht huet, bis se mech wollt akzep. Du Äerdbier do, gell, du bass esou eng Äerdbier. Ok, ech loossen et elo gutt sinn. Maja, an hei ass se. Gëtt eis, gëtt de Plafong net méi héich? Nee. Ma ech kucken fir nach en zweete Stack drop ze maachen. Mee waart, lo, lo dréin ech dat Ganzt mol bëssen a Räim an. Also ech fannen, also an der leschter Folg hate mer gesot, mir giffen uewen nach eng Etage maachen an ënne fir wann weider Gäscht kommen. Mee ech gesot, Vue que dass mer amgaang sinn eng Stad ze bauen, dierft dat jo warscheinlech kee Problem sinn fir den anere Matspiller, deen dono mat derbäi kënnt. Wou ass. Ginn ze loossen. Wou ass mäin Hond hi, wann ech froen dierf? Ech mengen dee sëtzt virun der Dier. Jo. Ah nee, dat ass mäin. Nee, dat sëtzt dobannen. Mir hunn zwee Hënn. Ee sëtzt dobannen, ee sëtzt dobannen. Deen Halsband huet. Ah, et sinn all déi nämmlecht Faarf. Wat man mer elo? Wéi, wat war dat do elo fir e Fädchen? Was war dat do elo? Gutt. Gudden Appetit. Wat hunn ech domat? Hunn ech lo tatsächlech mengem Hond Fleesch z'iesse ginn? Maja, dat geet. Nee, ne? Dach, déi gëtt dovu geheelt. Ja, da léisst en sech wann net hänken. Mee do ass nëmmer mäin Hond, gell? Nee, hunn ech engem Hond eppes z'iesse ginn an déi kassen emol, dat gëtt et jo net. Ah, voilà. Dee gräift, dee gräift mech un. Sitz! Beschützt mech, Hond. Firwat en dech ugraff? Bass de sou béise Jong, Charel? Ech weess et net. Gräift op jiddwer Fall ze riicht Leit. En war bestëmmt neideg, well s de mengem Hond eppes z'iesse ginn hues an him net. Da gräift en dech un. Ja, voilà. Allez op, Charel, a lass! Los, fält op. Looss se sinn! Looss se sinn, Hond, looss se sinn! Ah, nee, sitz! Sitz! Ech bréngen en ëm, gell? Nee! Ah, voilà, bleif do sëtzen. Du hues net verdingt. Charel, géi eran. Nee, Charel, looss en. Charel, ech bréngen och däin Hond ëm. Nee, mach, mach Sitz! Dommen Hond! Dommen Hond! Kuck net sou blöd. Gefier un d'Dier. Okay, mir hunn elo erausfonnt, dass mäin Hond Eppes géint de Charel huet. Hien ass echt aggressiv. A meng Kaz hält sech einfach och déck cool raus. Kanns eréischt meng Crafting Table hisetzen wann ech giff. Ähm jo war ech sinn amgaangen de ganze Raum e bëssen ëmzegestalten an ech si grad am iwwerleeën, ech wollt eigentlech nach e Stack hei driwwer bauen. Ma gëtt schon Nuecht. An sollt wollt ech mir iwwerleeën ob mer dat net iwwer eng Leeder oder eng Trap mat uewe verbannen. Ass mir egal Joé, ech hunn deng ech hunn deng Kaz gefiddert. Oh dat ass fein vun dir. Ieren ech mech oder gëtt et schon Nuecht? Ähm wéi gesinn ech ob mäin Hond Honger huet oder net? Léiss dech falls hänken. Ja. Nee, en ass ganz riicht. Oh, dein Hond gesäit awer och net ganz amused aus. Kënnt d'Kaz emol erëm och hei? Nei, sou, waart. Wat wollt ech craften? Charel, kann ech eng Dier man? Ja, kanns du ruhig. Dier war eng Idee. Da sëtzt däin Hond. Dann gëtt nach besser demonstréiert, datt däin Hond virun der Dier sëtzt. Jo. Well sëtzt wierklech hei genau virun dem Agang. Ja, ech, ech kann e fortdrécken, mee ech géif dir roden, wann ech en deplacéieren, dass du op d'Säit gees. Mä d'Dier zou, dann ass alles gutt. E sicht grad eng Entrée fir dech ëmzebréngen. Ok, ech loosse mäin Hond do noflafen, gell? Nee, et ass gutt, ech hunn e jo elo erëm Sëtz gemaach. Mee e gesäit, ech weess net, wat e géint dech huet. Ech weess et och net. Dat ass well s du just an der Ënnerwäsch ronderëm leefs. Ja. Dofir bass du méi verletzlech. Sou. Also, soll mer eng Trap oder eng Leeder fir op den zweete Stack man? Maach eng. Obwuel, d'Haus fannen ech e bëssen ze kleng fir eng richteg eng grouss Leeder ze maachen, mee. Eng grouss Lieder? Leeder. Leeder? Äh, Trap wollt ech soen. Ah, Ja. ja, dat gëtt e bësse méi Sënn, Joé. Ja, merci. Ah, domm Kaz do. Pfui. Ech hu mech hei verlaf. Jo, ech mengen mir maachen een vun menge Glieder schéin op d'Säit. Also déi Déiere mat esou vill Kaméidi. Majo, déi sinn guer net einfach. Da brauche mer nach Holz. Ee Moment, jo Holz kënne mer ëmmer Gëff gebrauchen. mer mol Iron Ingot wann ech giff. Wéi vill brauchs de? Gëff mer der mol 5 oder sou. Ass egal, ech lafen hei Mir am Dschungel ënnerwee an ech lafen ëmmer vun engem Séi an deen aneren. Ech hunn e Problem, mäin Inventar ass voll an dann ass et schwéier der nëmme 5 erauszeginn. Nee, gëff mer se all eraus, ass kee Problem. Nee, sécher net. Merci. An nach e Schwäin. Quatsch, wat wollt ech man? Ech wollt eng Axt. So, Hond, mat ech, du hues dech a komm mat. Ech hu mer nach schéi Stiwwele gemaach. Hallo. Pass op! Ah! Kuck meng sexy Stiwwele. Mee dommen Hond, bleif sëtzen! Stierf dommen Hond! Mäin Hond bréngt däi gläich ëm, gell? Wéi süß. Nee, däin Hond bréngt mäin ëm. Boah, ech hu mech hei op der Insel verlaf an ech komme lo bei sou eng scheiss Schnéilandschaft. Ok, ech muss, Charles, ech muss mäin Hond ëmbréngen, well mäin Hond, deen, deen huet näischt anescht méi am Kapp wéi dech. Deen huet aggressiv Problemer. Nice. Nee, well sou kënne mer net weiderspillen, wann hien dech dauernd wëll ëmbréngen. Dat ass bestëmmt wells de mat menge Schanke gespillt hues. Hey, dee leeft mer ëmmer no. Ass dee lo dobannen? Ah, do hues de gekillt. Sou, et huet elo natierlech, huet mer leed. Wat? Kuck mol op däin Hond mech och aggresséiert. Komm mir leeën eng Trauerminutt an. Nee, däin Hond ass vill méi fein. Ja, voilà, ech hunn e feinen Hond. E feinen Hond. Yep. Muss ich eben lo alleng hei Beem fälle goen. Oh Freck, wéi sentimental. Richteg traureg. Iergendwéi geet eng Eisenaaxt besser wéi eng gëllen Aaxt. Naja. Gold ass bal nëmmen Dekoratioun. Nee, Gold ass ëmmer direkt Freck fannen ech. Ja. Dat ass een vun deene sënnloseste Rohstoffer op ganz am ganze Spill. Wann, dann ëmmer nach Diamante, gell? Oh, en Hond! Warum? Ach, ech hu mech op der Insel verlaf. Mee elo hunn ech erëm net genuch Schanken. Joé, kanns mer eng Schank ginn? Ech hu just nach eng eenzeg. Ja, gëff mer, gëff mer. Äh, waart. Séier, séier, séier. Bleif hei, Hond. Ech hoffen, deem bréngs net och esou Aggressivitéiten bäi. Ah, merci Joé, du hues mech gerett. Ass näischt. Ja Joé, also Charel, wann et och nach ëm e Problem géint dech huet, da läit de Problem wierklech bei dir, gell? Ja, dat ass wahrscheinlech well ech an der Ënnerbox ronderëm lafen. Ja, da muss de en anere Skin huelen. Ja, da gees de aus, einfach well s du expresseg bass, gees de da ganz plakeg ronderëm. Ja. Naja, kënne mer de Video net méi verëffentlechen. En ass nach 18, dat wier och net esou flott. Alles zenséiert. Miet. So. Hei gesäit zimmlech cool aus, Charel, weess de dat? Hei kéint ech, hei kéint ech mer virstellen, datt. Dee Bam do géif do wuessen, wou mer geplanzt hunn. Eng, eng Aart Théik mar esou, datt mer hei den Dësch maachen an hei hannendrun Still, sou hei un d'Mauer. An do wou déi 3 Bléck hei stinn, déi Dëscher, weess de, aus engem Foto an. Gëtt Nuecht oder wéi? Ähm, jo, ech meng. Ja. A mein Hond braucht näischt schwätzen, man hie kënnt iwwerall duerch. Sou Charel, mir probéieren et elo, gell? Ja. Ganz lues. Komm ran, mäi léiwen Hond. Komm ran. Nach ass se ganz fa. Nee, dat ass net mäin. Dat ass mäin.